Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cúkkurbar, 24 tarík Me 2024. Aijjar hóboror surki. RSO dháiyor Rohingyar fuain besá Bormar military-re. Amerikan ASEAN-or boithókot toiyari Bormar military uiththó nodibár kucíc. Ekká cóoror Rohingyar duan furár luksanor ferecani. Caina Taiwanor ferecani laráir mukabelat Caina dómki. Arkan State-or Rohingyar ferecaniré Indonesia doriyat UNHCR-or elan. UN-or nomaindar aros Arkan State-or Rohingyare basai loi muúmikká mamela inor tahkikat goríbar. Myanmar NUG Amerikan edde insaniyotor hókor dháir aros Mog bagi dhái eire Rohingyare basai loibór. Bangladec Cox's Bazar, Kutupalong, Lambasia, Jamtuli, héndilla kemp agagura, zibá RSO hóde dháiyor manúic ókkol hókumotor fulicor yuniform findíyona Rohingya ókkolore becá-becí mara-dóra zulúm ókkol gorédde híyanor fúañtiyona héndilla RSO torfóttun Rohingyar gura fuain ókkol becá-becí dóriyona Bormar hókumotor military-re besiyona thiañ foicá ókkol hamadde hádde héndilla becá-becí asé buli yó RSO ye bon gorí rakkíl de héndilla manúic ókkol dái furi aiccí de hítara Arkan Times-or modé riport goijjé de híyanor fúañtiyona. Héndilla Bormar hókumotor midiyar torfóttu yó RSO hóde dhái íbaye Rohingya ókkolore kemor bútottun dóriyona Bormar hókumotore besiyona thiañ ókkol lodde héndilla sóbut asé buli yó Bormar midiyar torfóttu yó elan goijjé de híyanor fúañtiyona. RSO hóde híba dháiyor zulúmor zoriya Bangladecor kemor bútore Rohingya ókkolottún tákonor modé becá-becí muckil ógiyoi goi buli yó din bodin kemor bútore Rohingya ókkolore mara-dóra kún gorá manúic ól héndilla dhahathi gorí loi zaiyona bolazuri gunári loi zulúm gorí mari féledde héndilla yó becá-becí asé buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar riport. ASEAN edde Amerikar President Joe Bidenor hókumot loiyona 36 baror ASEAN dháir loi mocora goríbo de íbar modé Amerikanor cóor Washington DC modé Bormar military chief Min Aung Hlaing-or hókumotor dhái ókkolore inkar goríyona Bormar kanuni NUG-r hókumotor dháiyor zimmadarore ASEAN-or boithók íbar modé uiththó dibálla de Bormar NUG-re kanuni hókumot mani loi zaibolla buli Defend Myanmar Democracy dháir torfóttun Amerikanor hókumotor hañsé dorhás goijjé de híyanor fúañtiyona. Bormar military council-or torfóttun decóittar uore becá-becí kún gorá, mara-dóra, bekanuni héndilla manúic ókkolore bon gorí rakí zulúm ókkol gorí mari féledde héndilla military-re ASEAN-or boithókot uiththó nodibálla buli Amerikanor hókumotor hañsé aros goríle yó Amerikan edde ASEAN-or bútore mocora goríbo de íbar modé Bormar torfóttun uçíbo de héndilla dehá zadde híyanor fúañtiyona zaga híyanor modé NUG-re sit dibálla buli NUG de héndilla democracy sóiyar dhái ókkole aros goijjé. Yián óiye de ASEAN riport. Myanmar Arkan State Aikká cóoror Takefrong hóde zaga híyanot Rohingya Musolmanor duan 70 ganor uore foijjonto aziya dinor 2 bazi lóti cúru gorí zoli furi sái óigiyoi buli yó Arkanor bútottun ferecanir sáñte riport goijjé. Takefrong hóde zaga híyanor modé 120 ganor uore foijjonto Rohingyar duan tákile yó héçe bútottun 70 ganor uore foijjonto zoli giyé de duan inor nam dóijje de éçe bútore horor duan, dabai duan, saá duan héndilla mal samana bese de héndilla duan de yiáno zana giyé. Dinor 2 baze oin dóijje de thaimor modé házinna 4 baze thaimor modé oinore nifai faijjí buli yó Aikká cóoror bútottun hoiyé de híyanor fúañtiyona. Oin hontú dóijje híyan aijjó sáf gorí zani nofaríle yó kessú maincé héndilla salor uore accíl de soulattún dóijje buli hoi báfa sinta goríle yó mabala yiánor uore Aikká cóoror modé asé de Rohingya ókkololla becá-becí luksan de, dhoor de, ferecanir mabala boni aiccé de yiánor uore bicí Rohingya ókkol fana óigiyoi goi buli yó Aikká cóoror bútottun hoiyé. Yián óiye de Saitwe riport. Caina de Taiwanor bútore larar ferecani hálot din bodin bari aiyé de híyanor fúañti yó no. Cainar President Jinpingor hókumotor military hawai jahaz de rocket de héndilla beca beci military ókkol de 40kánor uore foijjonto hawai jahaz larái goré de plane Taiwanor bordaror hañsor modde ehón ure de hálot loiyóna héndilla beca beci navy ókkol Taiwanor zagar modde zaiyóna hámla ókkol goré de híyanot beca beci ferecani loi mukabela gorá forer buli yó Taiwanor modde noiya president boinné de Mister Lai Ching-or torfóttun elan goijjé. Ehónor thaimor modde Cainar President Jinpingor hókumote Taiwan hóde yián Cainar hissá buli hoi dabi goríle yó, Taiwan hóde yián alok óina azad óiye buli hoi Taiwanor hókumote hoóile yó, muúmikká mabela inor uore dhoóñr ekkán larái foida óibor asé de héndilla dehá zar buli yó siyasi dhaidhor de Amerikanor hókumotor torfóttu yó ferecani goré. Taiwanor sáidor torfóttun Amerikaye beca beci hátiyar de héndilla insaniyotor modot goríle yó Cainar uore yó beca beci húciyari diyé de asé. Yián óiye de Taiwan Report. Myanmar Arakan State-or bútore tin zulum háiyona zulumore bordac gorí nofari hána fina wacca tirecca border line-e 40 zonor uore foijjonto Rohingya ókkol Indonesiat aziya noiya thaimot foóñsai buli yó UNHCR Senior Communication Assistant Fahanditiyar torfóttun elan goijjé. Rohingya hín beca beci norom de tokolifor hálot loiyóna foóñsai de héçe bútore maiyafuain de gurafuain beca beci asé buli yó hoiyé. Guzori giyé de December macor modde yó héndilla 150 hañsé foijjonto Rohingya ókkol Delhi Sarangor modde foóñsai de tákile yó ehónor thaimor modde UNHCR or data motafek 2500 foijjonto Rohingya ókkol Indonesiar modde foóñsai de hítarar hálot beca beci hóraf de híyanor fúañti yó no muúmikká Rohingya inore modot goríbolla de héndilla atarafor decór torfóttu yó Rohingya ókkolore modot gorí basai loibolla buli aros goijjé de híyanor fúañti yó no Rohingya hóde íba beca beci zulum háiya uggúa koum buli yó UNHCR or torfóttun hoiyé. Yián óiye de Indonesia Report. Myanmar UN or nomaindar hotá hoiya zimmadar Mister Thomas Andrews or torfóttun héndilla Arakan State Butidong de Mongdo de 17wán cóoror bútore Rohingya ókkolor uore beca beci zulum ókkol ói aiyé de inore Rohingya zanor de zindigore basai lon beca beci zoruri buli yó UN or nomainda de UN de UNOCHA or torfóttun aziya elan goijjé. Héndilla Arakan State or bútore soledde larái military council de Mokbagi Dai e de héndilla Rohingya freedom fighter ARSA loi yó beca beci zaga ókkolor modde larái solile yó héndilla bekusur decóittar uore lussanot de mal dolot ókkol hóraf nogorí fara ókkol fura nodiyóna mabela inore cántir torof gorí decóittare basai loi zaibolla buli tine dhaire UN or nomaindar torfóttun aros goijjé de híyanor fúañti yó no. Héndilla Arakan State or bútore larái zoriya házaror uore foijjonto gór ókkol fura diya Rohingya ókkolore mari félai de héndilla sobut ókkol faa giyé buli UN or nomaindar torfóttun elan goijjé de. Ér bútore Butidong cóoror modde beca beci lussan foóñsai de yiánor uore yó ferecani zahér goijjé. Héndilla IIMM or director Mister Nicholas or torfóttu yó Arakan State Butidong de Mongdo de oinno cóor ókkolor bútore Rohingya ókkolore kanunor hélafor bara zulum de genocide ókkol héndilla goijjé de mabela inore muúmikká óiye né no yiánore tahkikat goríyena zaibolla ham toiyarit loiyé buli yó hoiyé. Yián óiye de UN Report. Myanmar NUG r hókumotor Human Rights Minister Aung Myo Mong de UN or ambassador Kyaw Moe Tun de NUG r president or hókumotor hotá hoiya zimmadar Nebule torfóttun Arakan State or bútore asé de Rohingya ókkolore basai loi zaibolla buli Mok hátiyar dóijjore dhair hañsé dorhás goijjé de híyanor fúañti yó no 200or uore foijjonto dhai miliyóna Arakan State or bútore Rohingya ókkolor de oinno koum ókkolore laráittu Dháittú basai loiyóna modot gorí zaibolla 200r uore foijjonto Dhái asé dé éçe bútore Amerika, NUG de, Rohingyar activist de, insaniyotor hókor Dháittor hótiyo Mok hátiyar dóijjire Dháir hañsé aros goijjé dé híyanor fúañtiyóna héndilla Mok hátiyar dóijjire Dháiyor military chief Than Min Naingottor hótiyo Arkanor bútore ki ki zulum ókkol óiye no, iínoré tahkikat gorí zaibolla buli Than Min Naingottor hótiyo hoiyé dé híyanor fúañtiyóna muúmikká Arkanor bútore noiya zindigi cánti aibólla buli muúmikká ham gorí zaibolla dé koumor bútore cánti aibólla buli ham goríbar toiyarit loiyé buli yó Than Min Naingottor hóttun aziya decóitta ókkolore boiçókot mocuwarar modé hoiyé. Yián óiye dé VOA report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnoré tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.